Pathian mi hman ropi, mihlo a million tel rori ih Pathian hnenah hruai thlengtu, kum 99 ih leitlun suahsan ih Pathian hnenah tlungtu Billy Graham cu sunglawi zet le ropi zetin a ruak vuinak March ni 2, 2018 ah khan amai umnak Charlotte, North Carolina ah neih a si. Cuih ṭum ah mikhual 2000 leng Graham sungkua 200 telin an kim. Cule ram 50 ihsin Khristian hruaitu le mi ropi pawl an tel. Cuih hleiah America ram President Donald Trump le Vice President Mike Pence khal in ruakvuinak an telpi. Billy Graham in a thih hlan kum 10 lai ihsin a rak beisei le tumtahmi cu a thihnak hmangin mi tampi Khrih hnenah pehzom in hruai an si ding hi a si. Cuih ṭum ah a thu le hla mi ropi pawl le a fale pawl in a pa an ngainak le a pa thawi an pehzom awknak pawl pakhat hnu pakhat an simsuak. Cuih ṭum ih a fale thusimtu lakah ka nun in tham zettu cu a fanu Ruth Graham ih thusimmi a si. A pa ih thu hitin a sim: Kum 21 innsang ka din hnuah kan nupa umrem thei loin kan ṭhen aw. Cuih caan ah ka beidong in ka kekkuai thluh in ka thei aw. Cumi ih ruangah sualnak le ṭhatlonak tampi ka tuah phah. A netnak ah ka ute innsang thawn um dingah thuti tluknak ka nei ih an kawhhran cu kawhhran nung zet a si, cutawkah ka va cer. Asinain ka fale in cutawk ih um cu an duh lo. Cumi cu ka hrangah a ṭha ti ka thei ko nain ka fale in an duh lo ruangah ka thin a nuam thei lo. Ka nu le pa thaw cun hmun dangah kan um. Cumi hnuah pasal dang ka nei sal lala. Asinain cuih ṭum khalah ka ti sual. Cupa cu ka hrangih ṭha a rak si lo. Ka kekkuai sinsin ih beidonnak thawn ka khat. Ka nu le pa khal biak ka duh lo, ka paih nawn lo. Ka nu le pa ih hnenah ziangso ka sim ding, ziangtinso ka um ding tiah ka ruah ah ka thin a bang tuk. A sungtu ka si ruangah ziangso ka sim ding. Asinain nikhat cu ka pa in ka dinhmun thei in ka umnak ah in ra hawl suak. Cule a mawṭaw ihsin a rung suak ih a kut a run zap ih, "Ra tlung aw," tiah in run ti. In demnak mithmai a um lo, in huatnak mithmai a lang lo, ngaidamnak pumhlum ka hnenah in pekmi in ka nun a thleng danglam thluh a si, tiah Ruth cun a ti. A pa ih duhdawtnak le ngaidamnak cu Ruth Graham ih nun thleng awknak hrampi a si. Ruth cun a sim peh vivo ih a pa ih nun ihsin, cubangtuk in ziangtluk misual miṭha lo kan si khal len, Pathian cun in duhdawt, in duhdawtnak cu a danglam lo. Kan sinak vekvek in amah kan pan a si ahcun Pathian in in ngaidam, in cohlang a si, tiah kannih cu Pathian pan ih Pathian hnen ih tlukluh hi kan ṭuanvo si, tiah a sim. Hi Ruth Graham in a pa ih thuhla a simnak ihsin kannih khal kanmah le zawn ah ngaidam ṭulmi palhnak le sualnak tampi nei, mah le mah khal ning aw kan kiang le kap ah an um men ding. Cuvek hnenah phu lo zaangfahnak Pathian in in coter vekin kannih khal in phu lo duhdawtnak, ngaidamnak an hnenah langter ve ding kan si. Pathian in ngaithlatu zaten hi thuhla hmangin a thar in lo tongtham in lo thluasuah hram seh. Ka lungawi.